Ey, ¿qué pasó, pandilla? Vean este carrito, papá. Un Eclipse. Aquí el forastero. Andamos aquí en la expo de Vancomer. Mañana va a haber un expo de carros bien chingón. Vean ahí, algunos cuantos. Las bicicletas, unas motos. Vamos a tocar los faltosos viernes, sábado y domingo. Así que no se lo pierdan aquí en Santa Fe. Por acá ya dando un rol. Perro Su, Manicomio Clan, faltosos. Nada que el psiquiatrón. Oster, el señorón Oster, el aturdidor. Vean nada más estas bellezas, papá. No mames. Mañana le caen, viernes, sábado y domingo los faltosos. Vamos así un recorrido rápido. Vamos a estar acá. Muestra del escenario a la banda, güey. Va. Va a haber buen ambiente, va a haber edecanes bien chidas. Van a ver decanes de Playboy antes de nosotros en el show. Carajo. Y lo más verga de todo. Aquí es donde los faltosos van a reventar mañana. Mañana, pasado mañana y el domingo, cabrones. Expo Tuning México, Santa Fe. No se lo pueden perder, cabrón. Expo Vancomer. Aquí está el escenario. Una cosa increíble, ¿no? Como debe de ser. Así que ya se la saben, mañanota. Vean nada más, por ejemplo. ¿Quieren ver carros de aquellos? Chequense este Mercedes. Porsche. Y estos carros todavía se van a ver más chidos con las edecanes mañanita, papá. Vean esto. Un Porsche. Así que ya saben. Viernes, sábado y domingo. A 2 varitos el boleto, cabrones.